Hi guys, mukumbukira nthawi yapitayi Black Nina analira pa live video akufotokoza kuti munthu wina amene anamtenga ndi cholinga chokuti amusaine akumukaniza kutulusa video, akumukaniza kumpasa video, and Black Nina analira. Of course misozi sinaoneke koma nkangopointhera zimene mwana wamuna wina lesa amatha kuzitanthozira kuti analira. Koma musiku la lero Black Nina watulusa video 5 hours ago ili ndi 54,000 views. Black Nina kuntenga Black Nina ndi mmene audience yake ili kupeza 54,000 views ndi chinthu chapa mwamba kwambiri kwa iyeyo. Now mukuyeneka mumvesese kuti kulira kuja sikuti kunali chisoni kapena kuti zinali zinthu zokuti zikhonza kukhala zoona. Anthu ambiri akuyankhula kuti imeneja inali stunt. Pamene anthu ena akukhulupiriradi ndithu kuti Black Nina amalira zenizeni kuti munthu akumukaniza video yake. Maganizo ano ndotani? Kelvin Sirungwe anayankhula mawu kuti Black Nina ndi actor. So chinthu chimodzi chimene analankhula mmene pa chinali chokuti wakhalisa sanatuluse video. Now kulira kumene kuja kwamuthandiza kuti anthu ochuluka amvere kuti video imene ankakanizidwa kutulusa ija ikhala ndi zinthu zotani. Now video ija atuluka, anthu ambiri ayikonda, and ndi video yapa mwamba akuti change. Bwanji mutapita mukayionere video iyi. Koma funso ndikumati ndi chifukwa chani anthu ambiri amachita create ma stunts. Anthu ambiri amachita create ma stunts ndi cholinga chokuti atchuke ndi zinthu zina zotero. Ndikhala ndikupanga video imeneyo ndichita drop Sunday imene ndifotokoze anthu amene anachita create ma stunts ndi cholinga chokuti atchukise nyimbo zawo. Ena anachita create ma stunts ndikuziyalusa kuthaso ndikukhala komweko. Bwanji tizakumane Sunday pamene ndizakubwereseni video kawawa. Koma mu wiki ino ndikhaso ndikutulusa video ina. Bwanji mutachita subscribe ndi cholinga chakuti ma video amenewo asakuphonyeni. Some mavita here guys, change it. Tijemane, subscribe guys.